ahí poniendo el video de la lavadora Whirlpool versión americana, modelo, y lo tenemos el modelo. Aquí está exprimiendo ya y está enjuagando perfectamente bien. Las lavadoras son viejitas, pero pues muchas personas las mandan a reparar. Aquí está ya en la prueba. Pues clientes que hasta le dejaron aquí donde lavar, un lavado extra, exprimido extra, y hasta le pusieron las letras aquí que aquí termina. Excelente, pues aquí está funcionando en perfecto estado. Aquí tenemos, después de realizar el enjuague, o al último, que es el centrifugado final.